kuryoha muri misi ya nyuma. Niwake umuriro tubone kuryoha muri misi ya nyuma. Oh, umuriro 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 niwake ikiriri, niwake kumutanga, niwake muri jere tubone kuryoha neza muri misi ya nyuma. Niwake umuriro tubone kuryoha muri misi ya nyuma. Oh, basore turawukeneye, abigeme murawukeneye, abakenyezi abashinga ntahe ugwaruka turabigo tubone kuryoha neza muri misi ya nyuma. Muriro w'Imana muri misi ya nyuma. Yesu nashimwe. Tugorora amaboko turamukanye, ndabagomere cyane rwose n'abari hanze mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Ndanezera mu mutima. Muvyeyi wacu yavuze ati uno munsi turya ibidasanzwe. Nanje Imana yandungikanye ibidasanzwe. Amen. Ku mazina nitwa Makema Nirakiza, nkorera encadrement muri Igere quartier 10 no muri lycée municipal Ngagara. Yesu abahezagire. Tugomba dusoma amajambo y'Imana ari mu Bigalatiya igice ca 6 n'umurongo w'17, cedufatikanya no mu gitabo ca mbere c'Abami igice ca 21 umurongo wa 3 wonyene. Abigalatiya 6:17 nibaza ko mwamaze gushika yaroroshe gutora n'urupapuro rw'amajana 217. Uhereye none ntihakagire umuntu angora, kuko mfise ku mubiri inkovu zande. Igitabo ca mbere c'Abami 21 umurongo wa 3. Naboti yishura Ahabu ati n'Uhoraho ntakavyumve ko nogwishamvu y'abasogokuruza. Amen. N'amajambo y'Imana tugomba tuvugane mu minota myinshi cyane baduhaye. Hari igihe umuntu bamuha iminota 3 akaca avuga ngo ni mikeya. Mugana goma ndababwire, ndakunda kubivuga, hariho abantu babungere baragiye mu munota umwe agutuka nk'ibitutsi ijana. Yesu abahezagire. None uwo mwanya ni muto. Yesu abahezagire. Guhera ubu ntihagire umuntu n'umwe asubira kungora, kuko ku mubiri wanje ndibwo inkovu zande. Aha benshi abantu bakoze ibyaha usanga bafise inkovu z'abahungu, abandi bafise inkovu z'abagabo. Wewe ibyo ntiwobivuga, bazoguma bakugora shiti wihanye inkovu igakira. Yesu abahezagire. N'umukozi w'Imana yari yarahuye n'ibibazo byinshi agwanira agakiza, yari yaragwanye intambara nyinshi z'abita bene data ataribo, ariko izo zose yari yarazinesheje. Aca aravyandika, guhera izi saha ndabitangaje. Yesu abahezagire. Numva twese uko dushagaje ngaha twogenda turasomera ati guhera uno munsi nawe utari bwakizwe usomera ati ndakiriye agakiza, ntagire umuntu asubira kongora. Yesu abahezagire. Uyu mushinga nahe Naboti yarafise uruzabibu hambavu y'umwami hari hafi cyane. Umwami arabwitegereza abona ko Naboti bimeze neza cyane. Hari igihe ukizwa neza agakiza kawe kakaba neza, mugabo dayimoni bakwitegereza bakakugomwa. Yesu abahezagire. Nico kibazo Naboti yagize. Umwami araza, Naboti amubwira ati iryo jambo worivuga buke buke ryogwa mu matwi y'Imana, ibara ryo bariguye, Uhoraho ntakavyumve. Yesu abahezagire. Ni bande mugomba kuza murarahira iyo ndahiro? Uhoraho ntakavyumve. Guhera uno munsi turiko inkovu zande za Yesu Kristo. Mu misi heza narabashingiye intahe, amagorwa nagize ijoro ryose. Wa muntu nababwira, wa muntu aheruka kubatizwa mu ishengero rya Pentecote. Ndashima Imana iyo nambara ibara ntibaba bampaye ngo mvuge umurongo. None ubu ndafise inkovu na jewe. Mana turagushimira. Yesu shimwa uragahora ku ngoma kongenda n'inkovu. Ego zitari z'ivyaha kongenda n'inkovu. Amen. Uragahora ku ngoma turagushimiye. Uduhe kwama turahira igihe cose. Ni kubwiza
izina ryawe Yesu Kristo, amen. Yesu abaheze.